Aujourd'hui, on va s'attaquer à ça. Qu'est-ce que c'est que ce truc? Eh bien, ça a un nom assez barbare. Pour ceux qui ont mon âge, on a connu ça quand on était gamin. C'est un électrophone portable dont l'appellation est exactement le manche-disque. Alors ça sert à écouter uniquement des 45 tours. Alors manche-disque, effectivement, ça porte ce nom-là parce qu'on mettait les disques comme ça. Voilà. Et une fois que le disque est placé dedans, on l'écoute, l'appareil tourne, et normalement là ça devrait démarrer. Sauf que là, apparemment l'ampli fonctionne, le disque tourne, on écoute bien le moteur, mais il n'y a pas de son. Donc on va regarder ce qui se passe. Je pense qu'à mon avis c'est un problème de tête de lecture, parce qu'il y a un ronflement. Sinon au pire, et là je pourrais rien y faire, ça pourrait venir de l'ampli ou du préampli. Donc on va regarder ça tout de suite. Alors là, je me rends compte d'une chose, il n'y a plus de tête de lecture. Tout simplement, la tête de lecture, cet appareil a dû être démonté et la tête de lecture a été enlevée. Bon, et bien vu que j'en ai en stock, je vais essayer de lui en adapter une et puis on verra si ça fonctionne. J'ai mon petit fer à souder ici. Je vais bloquer la tête de lecture là-dedans. Si je peux, j'espère que ça va. Mon pôle moins est soudé. Ou presque. On va essayer de pas tout souder. On va essayer de faire ça bien. C'est vraiment des tout petits fils, hein, donc il faut être très très minutieux. Essayez de ne pas couper les fils, surtout. Pas abîmer l'écosse non plus. Voilà, le moins et le plus sont soudés. Bon, ça fait quelque chose qui n'est pas super joli, hein, mais bon, on a bien le plus en face du plus, le moins en face du moins, les deux canaux qui sont raccordés. Je vais vérifier maintenant tout de suite si j'ai du son. Donc on va démarrer l'appareil, on va faire comme si on avait mis un disque dedans. Voilà, donc là on a le plateau qui tourne. La tête de lecture pour l'instant elle est là. Et là, ça gratte, ça ronfle. Voilà. Donc normalement, une fois que j'aurai placé la tête de lecture sur son support, alors là par contre il va falloir que je trouve un système par contre pour la placer dessus, ça devrait refonctionner. Donc on va faire ça, puis on va vérifier après. Alors comme le support de tête n'est pas du tout adapté pour la tête de lecture que je vais mettre, je vais donc devoir couper des bouts pour pouvoir adapter donc cette tête de lecture. Alors je vais essayer de fabriquer quelque chose qui va permettre à cet appareil de supporter donc la tête de lecture que je vais lui mettre dessus. Donc j'ai pour ça mon petit outil. Et puis là maintenant il va falloir que je trouve un système de fixation, que j'invente un système de fixation de cette tête de lecture. C'est vraiment des appareils qui sont assez compliqués à réparer quand même. C'est toujours assez minutieux. C'est des appareils dont les soudures sont faites en usine, hein, quasiment automatiquement, même, par des robots, je pense. Donc évidemment, quand on passe derrière pour réparer ce genre de truc, et ben c'est pas facile. Il faut être très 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 minutieux.
Bien, alors maintenant on va regarder si ça fonctionne pendant que l'appareil est ouvert. Donc voici un petit 45 tours de Jean-Michel Jarre qui date de 88. C'est quelque chose qui est assez rythmé. J'ai fait exprès de prendre un truc assez rythmé pour voir si le bras ne dérape pas, justement, sur le rythme ou quoi. Alors, on va donc insérer le disque. Il faut que je tienne le caméscope en même temps. Voilà, je vais faire comme ça. On insère le disque. Oula! Alors, voilà, faut aller très doucement hein, pour que le bras tombe pas à côté. Voilà. Là, j'ai refait tout doucement et apparemment on est pas mal. Bon, le fil qui est là, va falloir que je le mette correctement pour pas qu'il gêne. Hein. Et sinon, globalement, ça a l'air de fonctionner. Alors, on va voir, on va aller jusqu'au bout. On va voir si ça tient. Alors, à l'origine, je crois qu'il devait s'arrêter, mais je pense que... Ouais, ça manque un tout petit peu de plage pour qu'il s'arrête. Mais ça, c'est vraiment pas grave. À la limite, même s'il s'arrête pas, hop, on éjecte. Voilà. Bon, bah ça me paraît, moi, pas trop mal. Maintenant, je vais réorganiser les fils là pour que ce soit un peu propre. Je vais remettre le capot, puis je vais réessayer capot fermé pour voir avec un autre disque, hein, cette fois qui est un peu moins long. Et puis on va voir si le final est bon. Alors, à l'origine, ces appareils sont faits pour être utilisés horizontalement, mais aussi verticalement. Pourquoi ça marche aussi verticalement? Parce que le bras, en fait, dispose donc d'une force d'appui déjà qui est assez importante, qui est au moins de 5 ou 6 grammes. Alors cette force d'appui, par contre, je l'ai réduite. Hein. Je l'ai réduit en agissant sur le petit ressort qui est ici. Je l'ai réduit à 3 grammes 5, 4 grammes. C'est-à-dire comme un tourne-disque. Le fait d'avoir réduit la force d'appui fait que je ne vais pas abîmer les disques. Mais par contre, maintenant, il pourra être utilisé que horizontalement, comme un tourne-disque. On ne pourra pas le balader verticalement, sinon c'est pas compliqué, ça va faire zoup, ça va aller à la fin. Donc voilà. Mais au moins, ce petit appareil va retrouver une petite vie, et puis ben, sans doute qu'il finira sur une brocante, ou peut-être que je le garderai, je verrai. On va insérer le disque tout doucement. Et c'est parti. Alors une fois que c'est remonté, hein, on devine absolument pas qu'il y a un disque là-dedans hein, qui est en train de tourner. Alors que si, il y en a bien un. Alors, comme je le disais, normalement il est fait pour être utilisé uniquement à plat. Si je m'amuse à le mettre verticalement,
Quoique. Ouais, ça a un son qui est quand même très criard. Hein. Et voilà. Vous vous souvenez de ça? Alors on en a fait des soirées dans les bals à danser la house music sur ce truc.